Añjalī Vandā Añjalī ขอโอกาสขออนุญาตครูบาอาจารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ พระมัชฌิมพนวกะ แม่ชีโยคี ในการเป็นต้นเสียงธรรมวัตรเย็นในวันนี้ เปิดหนังสือสวดมนต์แปลเล่มใหญ่ไปที่หน้า 1 Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น พระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Svākkhāto yena bhagavatā dhammo พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้ว Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใดปฏิบัติดีแล้ว Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้ว Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi. ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย Pacchimājanatānukampamānasā. ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์ แก่พวกข้าพเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลัง Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu. ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เปิดหนังสือไปที่หน้า 19 Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า Itipi so bhagavā. เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavāti เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto. พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น Suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto. พระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ Bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro. พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน Vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีห์ ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น ด้วยเศียรเกล้า Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเศียรเกล้า Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า Buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va buddhe. เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko. เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko. เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhīti เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo. พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น Yo maggapākapariyattivimokkhabhedo เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน Dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว Vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สอง ด้วยเสียงกล้าว Dhammassāhasmi dāso va dhammo me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme. เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho. นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto. พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น Yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho. เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก Sīlādidhammapavarāsayakāyacitto. มีกายและจิตอันอาศัยธรรม มีศีลเป็นต้นอันบวร Vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระสงฆ์หมู่ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สาม ด้วยเศียรเกล้า Saṅghassāhasmi dāso va saṅgho me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป เปิดหนังสือไปที่หน้า 38 โอวาทปาติโมกข์ครับ หน้า 38 Handa mayaṃ ovādapātimokkhagāthāyo bhaṇāma se. Sabbapāpassa akaraṇaṃ. การไม่ทำบาปทั้งปวง Kusalasupasampadā. การทำกุศลให้ถึงพร้อม Sacittapariyodapanaṃ. การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ Etaṃ buddhāna sāsanaṃ. ธรรมสามอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย Khanti paramaṃ tapo titikkhā. ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง Nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. ผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่า เป็นธรรมอันยิ่ง Na hi pabbajito parūpaghātī. ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย Samaṇo hoti paraṃ viheṭhayanto. ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย Anūpavādo anūpaghāto. การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย Pātimokkhe ca saṃvaro. การสำรวมในปาฏิโมกข์ Mattaññutā ca bhattasmiṃ. ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค Pantañca sayanāsanaṃ. การนอนการนั่งในที่อันสงัด Adhicitte ca āyogo. ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง Etaṃ buddhāna sāsanaṃ. ธรรมหกอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เปิดมาหน้า 27 Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ. จีวรใดอันเรานุ่งห่มแล้ว ไม่ทันพิจารณาในวันนี้ Taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya. จีวรนั้นเรานุ่งห่มแล้ว เพียงเพื่อบำบัดความหนาว Uṇhassa paṭighātāya. เพื่อบำบัดความร้อน Ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya. เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย Yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto. บิณฑบาตใดอันเราฉันแล้ว ไม่ทันพิจารณาในวันนี้ So neva davāya. บิณฑบาตนั้นเราฉันแล้ว ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน Na madāya. ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย Na maṇḍanāya. ไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับ Na vibhūsanāya. ไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่ง Yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā. แต่ให้เป็นไปเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ Yāpanāya. เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ Vihiṃsuparatiyā. เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย Brahmacariyānuggahāya. เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi. ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว Navañca vedanaṃ na uppādessāmi. และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. อนึ่ง ความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วย จักมีแก่เราดังนี้ Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ. เสนาสนะใดเราใช้สอยแล้ว ไม่ทันพิจารณาในวันนี้ Taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya. เสนาสนะนั้นเราใช้สอยแล้ว เพียงเพื่อบำบัดความหนาว Uṇhassa paṭighātāya. เพื่อบำบัดความร้อน Ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya. เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย Yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. เพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันพึงมีจากดินฟ้าอากาศ และเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนา Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto. กิลานะเภสัชบริขารใด อันเราบริโภคแล้ว ไม่ทันพิจารณาในวันนี้ So yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya. กิลานะเภสัชบริขารนั้น เราบริโภคแล้ว เพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้ว มีอาพาธต่างๆ เป็นมูล Abyāpajjhaparamatāyāti. เพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง ดังนี้ Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena. ด้วยบุญนี้อุทิศให้ Upajjhāyā guṇuttarā. อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ Ācariyūpakārā ca. และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน Mātā pitā ca ñātakā. ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ Suriyo candimā rājā. สุริจันทร์และราชา Guṇavantā narāpi ca. ผู้ทรงคุณหรือผู้สูงชาติ Brahmamārā ca indā ca. พรหมมารและอินทราช Lokapālā ca devatā. ทั้งทวยเทพและโลกบาล Yamo mittā manussā ca. ยมราชมนุษย์มิตร Majjhattā verikāpi ca. ผู้เป็นกลางผู้จ้องผลาญ Sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้เป็นสุขสันต์ ทุกข์ทั่วหน้าอย่าทุกข์ทน Puññāni pakatāni me บุญผองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล Sukhaṃ ca tividhaṃ dentu ให้สุขสามอย่างล้น Khippaṃ pāpetha vo mataṃ ให้รู้ถึงนิพพานพลัน Iminā puññakammena ด้วยบุญนี้ที่เราทำ Iminā uddisena ca และอุทิศให้ปวงสัตว์ Khippāhaṃ sulabhe ceva เราพลันได้ซึ่งการตัด Taṇhupādānachedanaṃ ตัวตัณหาอุปาทาน Ye santāne hīnā dhammā สิ่งชั่วในดวงใจ Yāva nibbānato mamaṃ กว่าเราจะถึงนิพพาน Nassantu sabbadā yeva มลายสิ้นจากสันดาน Yaccha jāto bhave bhave ทุกๆภพที่เราเกิด Ujucittaṃ satipaññā มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ Sallekho viriyamhinā พร้อมทั้งความเพียรเลิศ เป็นเครื่องขูดกิเลสหาย Mārā labhantu nokāsaṃ โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย Kātuñca viriyesu me เป็นช่องประทุษร้าย ทำลายล้างความเพียรจม Buddhādhipavaro nātho พระพุทธผู้บวรนาถ Dhammo nātho varuttamo พระธรรมที่พึ่งอุดม Nātho paccekabuddho ca พระปัจเจกพุทธสม Saṅgho nāthottaro mamaṃ ทบพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง Tesottamānubhāvena ด้วยอานุภาพนั้น Mārokāsaṃ labhantu mā ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง Dasapuññānubhāvena ด้วยเดชบุญทั้ง 10 ป้อง Mārokāsaṃ labhantu mā ขอเปิดโอกาสแก่มารเทอญ เปิดหนังสือหน้า 51 นะ 51 ไม่ต้องนะ ก็เดี๋ยวสวดไล่ไปเรื่อยเลยนะ ก็มนต์พิธีนะ มนต์พิธีหน้า 51 บทขัด บทต่างๆ นะ เป็นบทที่นะ พระมหาสมณเจ้าท่านรจนา ท่านแต่งขึ้นมาทีหลัง แต่มนต์บทใดที่มีบทขัดนะ แสดงว่ามนต์บทนั้นนะ อยู่ในพระไตรปิฎกนะ เป็นพระปริตรบทต่างๆ ฉะนั้นเราสวดตั้งแต่หน้า 51 ไล่ไปเลยนะ สวดบทขัดเลย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ก็กำหนดสติไปด้วยนะ คำบางคำมันอาจจะไม่ชินปาก เช่นบทขัดนะ ก็สวดไล่ไปเลย Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. บทขัดนี่ก็เปรียบเสมือนเรื่องย่อนะ ได้บรรยายว่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดพระปริตรบทนั้นเป็นมาอย่างไรนะ ต่อไปก็เป็นบทขัดมังคลสุตตัง Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāya vācāmivañjahakkhasu visesato, sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Yañca dvādasavassāni cintayiṃsu sadevakā, cirassaṃ cintayantāpi neva jāniṃsu maṅgalaṃ. Cakkavāḷasahassesu dasasu ye nattattakaṃ, kālaṃ kolāhalaṃ jātaṃ yāva brahmanivesanaṃ. Yaṃ lokanātho desesi sabbapāpavināsanaṃ, yaṃ sutvā sabbadukkehi muccantāsaṅ khiyā narā evamādiguṇūpetaṃ maṅgalantaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavanā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ñatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānatthikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna parājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. บทที่จบไปเป็นมงคล 38 ประการ เทวดาและก็พรหมเขามีความสงสัยอะไรที่เป็นมงคลก็มาทูลถามพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าตรัสบอกตั้งแต่มงคลข้อปฏิบัติที่ง่ายที่สุดไปจนถึงยากที่สุดนะ ตั้งแต่นะไม่คบคนพาลจนถึงพระนิพพานนะเป็นมงคล ต่อไปเป็นรัตนสูตรนะ โรคระบาดเกิดขึ้นในครั้งพุทธกาล พุทธเจ้าได้ประทานพระสูตรบทนี้นะ พระปริตรบทนี้ให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์นะ ที่เมืองเวสาลีนะ ในโรคระบาดโควิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะ พระสงฆ์เราก็ช่วยเจริญพระปริตรบทนี้นะ แต่นี้โควิดอยู่ไม่ได้แล้ว Rājato vā corato vā anussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukku-issa-nakkhassādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammehi sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ taṃ āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇampaṭiggaṇhanti. Yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe Sagge sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttī, Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. บทพระปริตรบทต่อไป ใครที่ถูกผีหลอกกลัวผีโยม สวดมนต์บทนี้นะ พุทธเจ้าให้เป็นธรรมาวุธแก่พระภิกษุ พระก็ถูกผีหลอกแล้วก็ใช้มนต์บทนี้นะ ผีก็เทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐินะ Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare kiñci yena pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha Katthaci naṃ kiñci rosanappaṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. ใครกลัวงู กลัวสัตว์เลื้อยคลาน กลัวสัตว์ต่างๆ เนี่ย มนต์บทนี้เรียกว่าขันธปริตร พระธุดงค์นะ เขาจะสวดสองบทเนี่ย กรณีกับขันธปริตร ในเวลาเข้าป่าป้องกันภัยอันตรายทั้งหลาย Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me taṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo santānaṃ sammāsambuddhānaṃ. พระปริตรทั้งหลายเนี่ย พระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นธรรมาวุธนะ อาวุธคือธรรมะนะ ที่จะใช้ปกป้องภัยอันตราย บทต่อไปไม่มีบทขัดนะ แต่ก็เป็นพระปริตรอยู่ในพระไตรปิฎก พุทธเจ้าเสวยชาติเป็นพญาช้างฉัตรทันนะ บางทีเขาก็ใช้เป็นคาถาย่นระยะทางบทนี้ Vadhissa me nandiparāmasanto, kāsāvavaḍḍhamhi manaṃ na dussaṃ, saddapādisaññā arahatthajjo, sabbhi avajjarūpo sallēnaviddho bhayātītopi santo, kāsāvavaḍḍhamhi manaṃ na dussayi. Sace imaṃ nāgavarena saccaṃ, mā maṃ vane bālamigā āgañchunti. วันนี้เอาไว้แค่นี้นะ เดี๋ยวค่อยต่อพรุ่งนี้ ำวัตรเย็นก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ลำดับต่อไปจะได้เจริญจิตภาวนา ทำสมาธิสักครู่แล้วแผ่เมตตาพร้อมกัน หมดไวแล้ว มควรแก่เวลา นิมนต์พระภิกษุสงฆ์เจริญพรแม่ชีโยคี กรวดน้ำแผ่เมตตาพร้อมกัน Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattiyo samijjhantu vo. นิมนต์นั่งคุกเข่าวันทาหลวงพร้อมกัน Vandāmi buddhaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuṃ upajjhāyācariye sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbasampatthanesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี ก้มหมอบวันทาน้อยพร้อมกัน Sādhu vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ขอนิมนต์พระภิกษุสงฆ์คุกเข่ากราบพระมหาเถระ พระอาจารย์สรวิทย์ ติขวีโร พร้อมกัน แม่ชีโยคีกราบทีหลัง อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี ขอเชิญโยคีทุกท่านกราบพระมหาเถระ พระอาจารย์สรวิทย์ ติขวีโร พร้อมกันค่ะ Añjalī vandā abhivā Añjalī vandā abhivā Añjalī vandā abhivā Añjalī vandā añjalī. Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ สาธุ สาธุ